Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bargabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini ambo sadang barado di lokasi Talago Gunuang, Sawahlunto. Mudah-mudahan ado kajaran, dunsanak bisa tahibur pulo dengan adegan kamera ambo nanti. Semoga dunsanak manonton adegan ambo nangko sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Banyak. Alambuik. Bana sawah tu, Kuro? Taruih ka ujuang, cacak! Ditulak mujua tak dapek diraih. Ha. Kebetulan malang tibo di dunsanak kito. Ha, kakak kito. Dari Koto Laweh. Dari Koto Laweh. Bukik Sileh. Koto Laweh, Bukik Sileh. Ha, gala beliau. Edi, ha, Sutan Marajo. Edi Sutan Marajo. Ha, dingin, ha, kala kakak kito dari Koto Laweh. Yo. Bukak pagi ni, Kak? Yo. Ramuah-ramuah siko itu dia ngeri nah. Dima kuai urang ka den baleh, ka iciai taranak den indak namuah juo urang marenten, tabuak sawah dinyo taranak awak marenten di karampang sajo, Nyai. Lamak galaknyo urang iko manggalakan taranak Mak Bangke, salamo iko awak baburu, manceguk sajo mancaliak taranak balari, tapaso manonton-nonton sajo. Adi cubo mambali taranak nan agak rancak, kainnyo ungguak dek urang rumah, ka jo den atau ka baburu dai. Meong, meong. Kok jo awak udah tinggan anjiang kecek inyo, kok jo anjiang udah pai bana jak kini, bia ndak balaki kecek inyo, bia perai salamonyo. Iyo. Oi. Lawan taruih. Ya, weh, badiam tu lah. Ya. Ya. Badiam tu lah. Diam lah. Bialah. Badiam, yo. Ya. Ya, badiam tu lah. Eh, lapeh ang baliak. Taruih ka ujuang. Ni lapeh ni. Sapo? Ni no katehnyo no. Ni no kubang katehnyo. Ya. Puta kida, kida. Diam tu lah. Puta kida dah. Ah, lapeh baliak. Ah, kasuo ah. Lai kida nah. Kida apo kano? Cari jalan. Kilek ni ado lah yang kini mungkin mahal, hidup-hidup ni. Iyo. Samuk dia kan. Tu ado lah yang kini tadi. Eh, kajaran lamak, sanak, banyak kajaran. Kadang takisia, kadang, eh. Takisia tak ado pupuk salari lai. Yo, dunsanak, mako barakhir pulo acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo tidak pado tampeknyo, mohon dimaafkan dunsanak. Dan diakhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.